Ayi, iwe mvyete, kunja kuno kulibe Mulungu. Oh, kunja kulibe Mulungu. Iweyo ukuyenda, umayenda uli kuphiri la Mulanje, ndiye wafika patchire pena pake popanda munthu, wapeza pali keke. Uyenda Mulanje kuja, wapeza pali keke. Keke uja wangoziphika yekha. Wangopezeka yekha keke uja. Iya, ndikuti kekeyo alipo amene wampeka, komanso amene wampeka keke uja ali ndi knowledge yobekera keke, because keke kuti umbeke pamafunika ukhale ndi recipe, komanso ukhale ndi ma ingredients opangira keke uja. So even though uli ndi ma ingredients, koma ngati sukudziwa recipe yopangira keke uja, keke uja sangapangike. Sungangotenga flour kungotere kungotere, kutenga icho, kutenga, kuthira kuthira. Makhala ndondomeko yake yopangira keke uja. Nde chimodzimodzi dziko lapansi pano. Pano munthu ukabadwa eti, sumangobadwa basi, kungobwera pa dziko lapansi pano. So wangobadwa ulibe kena kalikonse. Ukakhala munthu wanzeru eti, umaona dziko lapansili ndio umadzifunsa kuti, "Ah, kodi mitengoyi anayilenga ndani? Fake si ifeyo anthu. Mitamboyi anayilenga ndani? Bwanji kumati kukacha kumadzada 24 hours pa tsiku, 12 yakuwala, 12 ya usiku? Komanso ukhala ngati kuti zinthu zetu masiku akamapita akumayendanso ndi nyengoso. Pamazabwera nyengo yozizira, pamazabwera nyengo yotentha, pamazagwa mvula. Zonsezi ndio mazionanso zinyama zijaso, zaona zinthu zam'madzi, achina ma whale zamene aja. Ndikumaona, umadziwa kuti, ah, dzikoli pali wina wake wanzeru omwe analipanga dzikoli, chifukwa mu dziko lapansi pano muli order. Mmene dziko lapansi limapangira revolve, limapanga revolve mu order around the sun. Palinso moon-nso kumene pajalanso amapanga control so dziko lapansi pano, ma waves, ndi ma mood ya anthu. Ona pepo, nde ukawerenga bwinobwino ya Bible, chomaona kuti Mulungu amene kupanga dziko lapansili ndi Mulungu wanzeru, ndi Mulungu wa order. Ndiyeno ukazaona kuti dziko li pali ake analipanga wanzeru dziko lapansili, umadziwa kuti munthu amene munthu amene anapanga dziko lapansili ndiye Mulungu, nde timamutcha the creator, The creator who created everything. Komanso umaona kuti iwe pa dziko lapansi panopa utabwera sunkadziwa kena kalikonse, Sunkadziwa kena kalikonse, koma utabwera pa dziko lapansi panopa unapeza kuti wayamba kuphunzira, Zinthu za padziko pansi pano. Ah, awa ndi mango, awa ndi ma peaches, ah, uku ndi kwakuti, izi ndi mwakuti, nkumaphunzira zinthu zija, Kumaphunzira zinthu zija. Ndiye munthu wanzeru zizifunsa kuti, okay, ngati kuli Mulungu, nabwa ndisali kudziwa, ndaphunzira bwinobwino zonse zimene zikuchitika pa dziko pansi pano, Ndiyo mazazifunsa no funso lona kuti, ndi chifukwa chani ine ndinabadwa? Ndi chifukwa chani ine ndinabadwa pa dziko lapansi pano? Anthu ambiri amaona ngati kuti anabadwa kuti apeze ndalama, adzalemere, adzatchuke, adzakhale ndi ndalama, adzakhale ndi mphamvu. Ati ukatero ndikuti iwe wakwanirisa iweyo chifukwa chomwe unabwerera pa dziko lapansi pano. You were rich, you were famous and you had the power. Chifukwa chimenecho chobwerera pa dziko lapansi, anthu ambiri amaona ngati ndi choncho. Komano munthu uno ukakhala wanzeru umaona kuti amene anatika pa dziko pansi pano papa akuti yesa umachita kuoneratu kuti pa dziko lapansi panopa we are being tested, chifukwa munthu amati akabadwa Akakhala khala khala khala, imazafika nthawi kuti am afe munthu uja. Aliyense akabada bada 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 afe, aliyense akabada bada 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 afe, aliyense akabada. Ndikuti aliyense amene anabadwayo nkufayo amafunika kuti akhale wotchuka, wa ndalama, kapena wamphamvu, kapena celebrity? No. Akuluakulu ambiri simmadziwa kuti pano pati kuyesedwa. It's a test. Mulungu akutiyesa, watiika paziko pansi pano nkumatithaima mmene tikupangira interact ndi anzathu, ma choices zomwe tikupanga, zinthu zomwe tikupanga paziko lapansipo. Chifukwa chimene akutiyesera ichichi nchonena kuti afuna kutipasa moyo wosatha. Komano anthu amene wandapasa bwanji moyo wosatha? Tentayese kamoyo kakang'ono komwe tapasako, tiaone kuti awawa ndoyenera kuwapasa moyo wosatha awa. Fake muganize inuyo, kunakhala kuti kunalibe imfa, anthu ngati Adolf Hitler aja bweza alibe, alibe mpaka napati akupanga beziti. Inuyo mukamazifunsa, maona ngati kuti Adolf Hitler uja Mulungu azampasasa moyo wina? You think Mulungu akazafika kuzaona anthu osaja anapha Adolf Hitler aja, Mulungu azanena kuti uyu ndofunanso kumpasasa moyo wina wosatha? Iya, mwene tikuyesedwa. It's a test. Mulungu akufuna kuona kuti kodi amene iyi tampirisa padziko lapansi pano ndikumpasa ma opportunities, kunsegulira zisewu, iye uja ndikulemera nkumakhala ndi zinthu, apanga chani? Fakosa mayiwalatu rich man and Lazarus. Lazaro ndi munthu olemera. Munthu olemera atabwera padziko pansi pano, Mulungu anampasa kuthekera kuti munthu uja alemere, adzinjoya. Lazaro Mulungu anampanga kuti akhale wosauka. Ndikumutenga Lazaro uja ndikukamusiya limodzi ni munthu wolemera uja kuti aone kuti amwene awawawa amuthandiza Lazaro. Ambuye, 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 ndife aja timapanga prophesize mu zina lanu, ndife aja timachotsa ziwanda. Ati sindikukudziwani tu, nayi ni njala simunandidyese, nalibe zovala simunandiveke, sindikukudziwani. Ndiye ukazampeza munthu akupha anzake facha zinthu paziko pansi pano, kumaphangirira, kumapanga zinthu za uchimo, ameneyo sanalingalire life lessons zomwe munthu wanzeru wina aliyense amene amabwera paziko lapansi panopa amayenera kumalingalira. First umapanga, munthu wanzeru first umapanga establish kuti kunja kuno kuli Mulungu. Wapanga bwanji establish? Waona wekha nature. Nature yakuza kale, sizopitanso kutchalichi lokuwerenga Baibuloyi, ayi. Wekha kungoona chilengedwe chimakuzira tu Mulungu alipo. Kena kono madzaona imfa, ndio madzazifunsa kuti, "Ah, basi ineyo moyo wanga ndikuti basi ndizingodya basi nkhuku, mabifi, ndikukwerakwera mabenzi, ndikukalamba, ndikumwalira basi, Mulungu chotilengerenjo?" Ayi, ayi. Baibulo imatiuza mu Genesis ati munthu adadya chipaso chichi, Mulungu anena kuti chani? Sono munthu yetu wadya chipaso, pano pano akudziwa no chabwino ndi choyipa, komanso amene iye tikati tinsiyirire, Azakhala forever, Azakhala forever. Ndetiyeni azifa kuti tizita kumpanga jaji, kuti no tikampanga jaji tizita kumuona ngati ali iwefe munthu uyu kukhalanso moyo wina. Akuluakulu, ukamakhala dziko lapansi pano, usamuone ngati kuti izizi ndiye that's it, ndiye ndiphangirire, ndidye zonse, ndidyeretu, ndimweretu. Ndi wina aliyense olimbana nane ndimpheratu, ndalama zonse nditenge, ndivale, ndita moyo wa temporary, moyo wa temporary wopherana, moyo wa temporary. Ndiye kuona ngati ino Mulungu unazakupasana chance yonena kuti amene ite ndimpaseni moyo wosatha. Panali akulu ena ake. Akulu amenewa Mulungu sankandziwa, Mulungu sankandziwa, koma atakhala ndikuona dziko lapansi, chinake chinkamuwuza kuti alipo anapanga zonsezi, ndipo ameneyo akukuona zonse pamene ukupangazi. Ndiye munthu uja amakhala ndi mtima wachikondi ndi anthu. Chali chisamapita, Mulungu samandziwa, koma akaona munthu wokuvutika amamthandiza. Anthu akakhala pa mavuto amathandiza. Anthu akakhala kulira amalira nawo. Anthu akakhala kusangalala amasangalala nawo. Amapanga wish alese zabwino, khala moyo wake bwinobwino ndi anthu. Koma zachisoni, Mulungu anamutani? Anamutenga munthu uja. Koma munthu uja atamwalira, kunabwera anthu awiri kudzamtenga. Koma anthu aja pomtenga anayamba kumauluka naye nomene naye mlengalenga. Koma mlengalenga muja mapita mpaka na magalaxy muja, makumana ndi ziwanda zopsa zamphamvu zomwe zimafuna kuti zimutani, zimuchite attack. Koma anthu awiri aja amene anali ndi munthu uja amamuteteza munthu uja, amamuteteza munthu uja nkumudisisa konse. Atafika no kumwamba kwambiri, anapeza kuti wafika muchi stadium. Mu stadium mmenemu anthu akuchiye, akujiya, amwene akuyika molalo, akuomba m'manja, malikhweru. Wee! Kuomba manja ngati kuti akusangalala, ngati kuti timu yawo yatani, yawina. Ndiye munthu uja amadabwa kuti koma anthu onsewa amasangalala akumuyang'ana iyeyo, komanso amatchula zina lake la munthu uja. Ndiye munthu uja amadabwa kuti, "Ah, sipano zikukhala bwanji?" Ndiye anafunsana anthu awiri aja, "Ah, sipano anthuwa bwanji?" Ati anthu ala akusangalalatu. Oh, akusangalala ifa cha ndani? Ayi, anthu ala akusangalala ifa cha iweyo tu. "Ah, ineyo? Eh, bwanji?" Akuti iweyo tu chibadwireni amaonera video yako apo panali screen, zomwe zonse zomwe unapanga paziko pansi pano amaona pati pa screen apa, moyo wako mmene umathandizira anthu osauka, mmene umamvera chisoni anthu, mmene umathandizira munthu wa m'mavuto, mmene umakhalira ndi abale ako, mmene umakhalira ndi anzako, mmene umakhalira ndi anthu pa dziko lapansi pano. Umakhala ndi chikondi kwambiri. Ndiye papapa iwe kunoko ndiwe hero, iweyo ndiwe hero kunoko. Munthu uja, "Ah, ine hero?" Eh, ndikunanso chiphwandonso kuti kumene kuja. Komanso bambo winanso adamwalira. Bambo chatamwalira anali munthu woyipa, anali munthu wankhanza, chigawenga, amapha anthu, amaba, amaopseza, ali ndi nkhanza, ali ndi chimtima choyipa. Anthu akamasangalala samasangalala nawo, anthu akamalira samalira nawo. Iyeyo kwake kunali kuba, kupha ndi kuwononga. Koma bambo uja atamwalira woyipa uja, akuti kunabwera dziyademoni zambirimbiri kudzamgwira ku kapolo ndikukamponya mmoto ndikumamzunza, mphusi kumatuluka mthupi, mphusi kumamudya thupili, uku moto ukunyekeza thupi lija, kumadyeka ni moto uja ndi mphusi zija. Ukatha thupi lija ndikubwereranso thupi lija kumakukuta mano, nkumalira ndikumafuula zina la Ambuye, koma Ambuye kuti kulibe, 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 kulibe. Ndena anthu ambiri inu mukamakhala simukudziwa kuti inuyo muli pa video, zonse mpangazo zikupangidwa record. Palibe kunama, idzabwera siku la imfa, nanunso chimodzimodzi mudzapita. Koma zomwe mutazaone kumene koko zidzakhala zinthu zowawisa. Akuti mudzalira ndi kukukuta mano kosalekeza, thupi likunyeka ndi moto, uku mphusi zikukudyani. Mudzalira, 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 Ambuye sazapezeka. Baibulo likuti, "Sakeni, sakeni Ambuye ali pafupi, muyitaneni akumva." Idzafika nthawi Ambuye sadzamva, idzafika nthawi Ambuye sadzatiyankha. Ndi anthu ambiri inu amene mukukhala mu uchimo, mumapanga zinthu zonyasa kwambiri osadziwa kuti mawa Mulungu watiyikira mphaso ya moyo wosatha. Mphaso imeneyi tingayipeze ifeyo pa chinthu chimodzi, kukonda anzathu basi, service yomwe imene Mulungu amafuna ife tipange, kuti tipangenso gain moyo wina, chifukwa moyo siwa forever, moyo ndi wa temporary. Anthu ambiri ife, ngati ena afe tinaona dzibale athu akumwalira tili ana, kumuona m'bale wanu ali m'bokosi muja, mwana ndithu nzanu, nokha nkumadziwuza kuti, "Ah, dziko lapansi litu munthu udzapita." Ndiye munthu ukadziwa mavuto, ukadziwa imfa uli wang'ono, imfa ija imatha kumakhala yokhumudwisa, because chifukwa nkhope yako ikuoneka ngati yatani, yatani, ikudandaula. Koma no, maganizo ako Mulungu amakuza, chifukwa ingakhale munthu nkhope yako ili yotani, yosakondwa, maganizo ako ndakuthwa, chifukwa umadziwa kuti inenso mawa ndikupita kuti, ndikupita uku konku, ndiye palibe chotsala padziko lapansi pano. Ndiye even musiye ndalama ku banki, wina adzakwatira akazi anu mukazafa, nkumanyenga akazi anu mukazafa, nkumakwera benzi yanuyo mukazafa, olo mwana wanu wamkaziyo azankwatira nkumanyenga. Ndiye chifukwa kunyenga bwino mwana uja wamkazi uja, azatenga chuma chanu kumampasa mnyamata uja. Iye uja nyamadya chuma chokuti sanadani, sanagwirire ntchito. Ne muziziwa zimenezozo kuti palibe chinthu cha forever, eh. Amunawo muzasiya, adzakwatiwanso ndi mkazi wina, moyo nkumapitirira, inu mutamwalira. Komano mukamakhala muzidziwa kuti inuyo muli kuyesedwa. Ineyo ngati munthu wa computer science, Ntaonera filimu ya The Matrix, ndinamvesesa, ndinamvesesa chifukwa naona amene mujamo loop yomwe ife tinaphunzira ku sukulu, ku sukulu ya computer science. Chilichonse, Chilichonse chili ndi system, chilichonse chili ndi system, and chilichonse chili ndi ma parameters, and chilichonse chili ndi ma rules. Ndiye ngati ine munthu a IT, akandiuza kuti, "AJB, tapangani software ya pa ATM," ATM so namwe mujamo ndi user timati structured programming methods. Structured programming method ina ndinena kuti tiyenera tipange declare all the variables, which means ndikamapanga system ya ATM ototela, pali ma actions omwe amachitika ndi munthu omwe amachita ma actions yo called actor. First thing, actor uja amapanga chani akafika pachani? Akafika pa ATM amatenga kadi ndikulowesa, komanso amamuuza kuti ayike PIN number. Akayika PIN number yolakwika, Mashini ajamuuza kuti iyayi, mwayika pin number yolakwika, ikaninso. Akaika pin number yolondola, mashini aja amutsegulira account, and pa account paja pali zinthu zimene zomwe angathe kupanga withdraw, deposit kapena check balance. Sono mmene mumu timayuza if then loop, ma loops pamanga software. What a loop does, it simply tells you kuti if then loop umayuza wakati akita kuja kupanga action. So what's the action? Okay, the action is akufuna kupanga access account yake. Okay, nde is the account na, is the pin equal to, is the account number equal to the pin? Yes. If account number is equal to the pin, then do this action for this person. If the pin is not matching the account number, then go back and ask again. Chimodzimodzi dziko lapansi pano, tili muti, tili matrix. This is just a game. Everything is a test. There's always two choices. There's always two places a person can go, left or right, front and back. There's always two answers to a question. There's always two choices, a good choice and a bad choice. So if a person does a good choice, then do this to him. Chinkana anthu saphunzira, chifukwa amatha kuona ngati zomwe anapanga wina wake ndikugwidwa, kapena zomwe anaona wina wake anapanga wina wake ndikumangidwa, kapena zomwe anapanga wina wake ndikuphedwa, iwo aja apanga opanda ma consequences amene ajawo, chifukwa akuona ngati kuti the rules of nature will bend for them. So in life you have to know kuti you have to look at life as a farmer. A farmer angafuna kudzala, he's got a specific seed for a plant. Farmer sangabwere apapa ndi njere za mandimu ndikudzala nkumanena kuti ineyo ndikolola mapapaya, ndikolola mango. Ndidzala njere ya mandimu, ndikolola mango. Sizimatheka. The rules of nature is you reap what you sow. Ukolola chomwe unazala. Alibe iweyo unganamize munthu, maka iweyo kuzala mbewu ya uchimo nkumaona ngati kuti zinthu zake zizabwera za Mulungu kapena outcome yake idzakhala yabwino. Munthu supanga chinthu choyipa ndikumapanga expect chinthu chabwino. The rules of nature is you get back the same energy you give out. What goes around comes around. Dziwa zimenezozo. Ndi anthu ambiri simumadziwa kuti karma ikubwera, judgment ikubwera. Zonsezi mumapanga izi, kakumaopseza anthu, kakumapha anthu, kakumanyenga, kumaopseza anthu, kamwini ndalama, kamuli chani, anthu amakuopani, mumapanga izi, mumapanga izo, inuyo mudziwe kuti so kuti inuyo nthawi yanu ikubwera. Koma Mulungu ndi wabwino ndithu, amakhululuka. Munthu wanzeru umalapa machimo. Alipo mpano Mbuye Yesu, alipo mpano Ambuye Yesu, alipo mpano Mbuye Yesu, alipo mpano Ambuye Yesu, alipo mpano Ambuye Yesu, alipo mpano Ambuye Yesu. Akuyitana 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 Ambuye Yesu. Mukadzamuona munthu akukhala mu uchimo, mudzimvera chisoni. Si zinthu zosoleleza. Sungamasirire munthu wokuti akomanka nupha anzache. Anthu amene mwa ndi omamvera chisoni. Anthu ambiri ambiri amene mmasapotawa ndi anthu ene amene muyenera kumapempherera, chifukwa anthuwa okhala mu uchimo, ndipo akamwalira anthuwa makhala mazunzo azaoneni. Madziwa timanamizana papa kuti ndikadzamwalira basi ndikuti mzimu wanga iya. Saliyense tapena amamwalira atu apa amapita kumwamba. Ndiyo samangoti is in a good place, is in a good place. Munthu anali munthu wauchimo, amakhala mu uchimo, maziona dolo, mapanga zinthu chifukwa kale ali ndrama. Ino ndrama, the love of money is the what, mwene? The beginning of what? Of all evil, mwene. Osati ndrama. Anthu amaona ngati kuti ndrama ndiyoyipa, ati Bible linena kuti ndrama ndi uchimo. Ayi, Bible sinanena kuti. Bible linena kuti chikondi cha ndalama, chikondi cha ndalama, the love of money is the root of all evils. Chikondi cha ndalama, kuyikonda ndalama. Komanso Bible kunena kuti you can't serve two masters at once. You can't serve God and money and money. Sunga sungakhale munthu kapolo wa Mulungu ndi ndalama zomwe. Umakonda mmodzi kuposa winayo, umanswaya winayo, umadana ndi winayo, umakonda mmodzi. Ndiye izizi zomwe mapanga ku Malawi, kumaona ngati kuti just because mukunjoya, mukuyendera magalimoti, mukudya bwino, mukutani, ndikuti mwakwanirisa cholinga chomwe mwalira padziko pansi pano. Ndi chikonditu. Munabwera padziko pansi panopa kuti mudzakonde anzanu. Iweyo ngati ulibe compassionate, iweyo ngati iweyo ndingofuna ndikukuuza papa, iweyo ngati umati ukayang'ana Amalawi aja sumamva chisoni, ayiwe ndo kugahenaso. Iweyo ngati uli munthu wokuti ukayang'ana Amalawi aja umangoona kuti it's normal, sumamvera chisoni, iweyo ndo akugahena. Iweyo ukayang'ana Malawi aja osakukhuza mu mtimamo, iweyo ndo akugahena. Nditaganizani kuwaona Amalawi osamvera chisoni, wakugahena. Ndeno gahena ya mtundu wanji no yomwe ikundikira uyo amene amabera Amalawi? Gahena wa mtundu wanji uyo amene akumudikira uyo amene amabera Amalawi? Amalawi si anthu wabera. Pomwe alipo kuwabera ndi kuwapha ndipo akufa. Akuluakulu, summaona chomwe zikuchitika ku Malawi kuno, summamva za anthu amene akumwalira because anthu ndi osatchuka, anthuwa si ma celebrities. Koma Malawi itanamba kulira si lerotu, ndipo Amalawi alakatika kulira, calling for help zaka komatani inu ku Malawi tu manda anadzadza. Akuluakulu, sizinthu zokuti inuyonso mungamasangalale kumaona manda chonchicha mwene, kuona mandawo, eh? Ii, uja Uje anamwalira, uje anamwalira, uje anamwalira, uje niso anamwalira, ujayi anamwalira, uyu anamwalira, uyu anamwalira, uyu ana. Jahena atu wa special akudikira tu ife ta Malawi. Jahena wa special akutidikira, ndizo zimenezo. Ineyo ndimayankhula zinthuze ngati uchisiru, munthu amisala, koma ine sindingangotenga nthawi yanga kukuwuzani izi zomwe ndakuwuzani apa basi. Wina wanzeru alape machimo. Mulungu tu amakhululuka, osangoti ayi ine ndochima basi, ndi mmene zililimo, ndi nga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  ziti. Mulungu ndachikondi, amakhululuka. Zomwe mapangazo siyani. Amalawi, siyani ufiti. Amalawi, siyani nyangazo. Amalawi, siyani kuphana. Amalawi, siyani kuba. Mulungu sakusangalala nafe. Mulungu sakusangalala nafe. Mulungu sakusangalala nafe. Siyani nthawi isanathe. Lapani machimo, nthawi ndi iyi, dali ni moyo, zamawa siziziwika. Osakhala ngati mfumu Felike yomwe Mulungu anatumiza profeti wake kuti ilape, koma mfumu Felike inamuuza profeti wa Mulungu kuti mbwere mawa mzalapa, koma usiku Felike anamwalira. Osazengereza, osalola Satana akunamizeni koma akhalabe mu uchimo. Lapani, nthawi ndi yomweyi. Nthawi tili nayo ndiyoti tizikondana. Nthawi imwe tili apa ndiyoti tizigwirane manja, wina ndi nzache, tithandizane. Nzomwe Mulungu afuna kuona, zomwe Mulungu afuna kuti tizipanga ndi zimenezozo, osakuti kumaphana. Chopherana ndi chani? Moyo wa temporary uwu. Ndiye olo mukwere mabenzi wa ma G-Wagon, mukhale ni ndrama, mukhale muchimanshoni, mudzafa ngati ginimbiru. What does a man gain if he wins the whole world but loses his own soul? Kodi munthu adzapindula chani kuwina dziko lonse lapansi koma kuluza mzimu wake? Simungapange gain kanthu, zachabechabe zonse zinu, vanity, vanity, vanity. Ukazaonesa zinthu zibwinobwino, uona kuti Satana yunso ndiye ndi wausiruso. Osamamumvera Satana iya. Osalola munthu kuti uphe munthu, brother wako, because of material things. Osazalola Satana zakunyengeni kuti mumuphe munthu pacha zinthu za mdziko. Palibe chinthu apapa cha more precious than life. As mwana wa Mulungu, we value life. That's how you show kuti iwe mwana wa Mulungu, you value life. Even munthu wo ochi o o osaukisa maka uja, kumuona kudwala potha ndi kwakutata ndi imfa, umakamuthandiza, because moyo wa munthu is precious. Doesn't matter kuti ah, iwe afe awa ndi anthu osauka awa. Umayamba kuwaona Malawi aja ngati ana a Mulunguso nawo. Sumadzika apa, umadziwa kuti Mulungu uyu ndamene wandipasa kuthekera kuti inezi zindiyendera padziko pansi pano, si mphamvu zathu. Anthu ambiri timaona ngati kuti ife tinalemera, tili ndi ndalama chifukwa cha nzeru zathu. Tayiwala munthu amene anatidalisa ndi cholinga chake chomwe Mulungu anatidalisira ifeyo, kuti tikhalenso mdaliso kwa anzathu, osati kuti ayi, ine ndi dolo, ine ndine olemera fake, ndine shasha. Mulungu wakupanga ndi privilege, anzanu akuvutika, wakupasa ndine kuthekera. Ndiye be appreciative. One thing, you have to be appreciative. Osamatenga zinthu for granted. Amalawi si anthu oyamika ayi. Amalawi si amayamika kanthuyi. Chinkana amatha kulolera kupha because moyo wanzawo sauyamika ayi. Nthawi ikutha, akuluakulu. Ineyo size ya ine samazinamizi kuti ineyo ndidzakhala pano ngati forever. Aya mwene, dziko lapansi mene zinthu zilili, mene anthu akuferamo. Koma ine ndikufuna kuti mmawa ine nkadzapita, olo lero ntapita, ndizidziwa kuti ineyo ine ndipita kumwamba chifukwa ana a Mulungu pa dziko lapansi pano ndinakhala nawo bwino. Komano ma politician inuyo ku Malawi, inuyotu jahena wanu ndi wa special. Mmadziwa jahena wanu ndi waderadera. Anthu andale aku Malawi, mudzafa imfa zowawa kwambiri. Ndipo panopa muziona ngati ndinu madolo, ndipo panopa muziona ngati ndinu ma untouchable. Kunali anzanutu woti akayima pachulu ndikulira ngati mkango, tonse njenjenjenje. Ali kuti? Ali kuti? Kunali anzanu odzithemba amabwera pa ndi magaleta amoto, malupanga. Ali kuti? Muzitifunsa ali kuti. Dziko lino munthu palibe amene anga challenge. Aliyense anabwera maliseche, chilichonse kuchiphunzirapo mpano, komanso akamamwaliranso amachita kumvekanso ndi anthu, ndipo amapita chilichonse nkuchisiya. Ndiye usamaone ngati kuti chifukwa leroli uli nkanthu komwe ena akakunamiza kuti nkako wagula, uzasiya wina wake wokuti wapadera, osakhalanso m'bale, adzabwera nkudya chuma chako.